أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La paix et réconciliation, jamaa kee aniŋ a musoolu, n tendiŋ ali doxoo, ali diŋe, ali kumuta ɲoxo Mustapha Sawane. Hali kontoŋ baariŋyaa kontoroo la, hali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, hali kontoŋ tiginintayaa kontoroo la, Famajigoo buloo mu. Hali kontoŋ ko m be n tara jaŋ ko hani ko n na loo siloo kaŋ, siloo meŋ mu siraatal mustaqima siloo ti. N se duniyaa ɲiŋ soto ɲaadiŋ, m maŋ fo alikiyama la. Wo be fo nuŋ na lonnaalu ko ne, ali hajiigoo doolu be ɲoxoŋ na. N na fondinkee niŋ wo le mu a Cheikh Sidiya Souaré ti. Cheikh Sidiya Souaré mu joŋ ti? Cheikh Sidiya Souaré, ali be tara naa la walaha daa siyaamaŋ ne meŋ, saŋ fuloo ɲiŋ kono la, a siitoolu kono la, kabari ne mu, fondinkee le mu, a be looriŋ suwo aniŋ tiloo. A be Turki, londoo ɲiŋ ne la ɲiniŋ haala si Turki, a be taw hati ke, a be jee, a be londi ɲiniŋ la. M be jamaa bee tara la yeŋ fo Ala meŋ se londoo noorodiŋo dii a ma, ha londoo sabatiriŋo dii a ma. A be londi ɲiniŋ la, Ala ha meŋ dii a ma, a be wo fanaŋ to talaa kaŋ misilimoolu teema, Ala ko ŋa n faŋ munafaŋa la. Fondinkee ɲiŋ, a ha Ala kanu, a ha Ala kitaaboo kanu, a ha n kiilaa kanu, sunnoo la faasalaa le mu. Diinoo deemaaraa baa le mu. Wo le ha ke m be jamaa bee tara la yeŋ, siimaayaa la, jaatakendeyaa la, fo Ala meŋ se lonnaa bo ntelu niŋ ate to, meŋ ŋa siyaa ntelu bee ti, baariŋyaa julu jokkoo la, londoo la faasoo la. A naata question ne ti, a question meŋ posé n ha a jaabi. Bii limaaniyaa le mu. M bee ha a loŋ, n daŋaniyaata i ma ko Ala bi jee, a kiliŋ. Mansa baa fanti fondi sire fula ɲoxoŋ te a la. Niŋ i keta misilimoo ti, fo i ha seedeyaa i ma. A fula ɲoxo, fo i ha a loŋ, a Rasulullahi Muhammadu, meŋ sifaa maŋ daa, a sifaa maŋ daa, a nte daa la, ka wo le sugandi, ka a la kiilaa le mu wo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wo kono, wo kiilaa wo ye a la siwo ma, a waatoo wo to, mennu sonta a ma wo to, ali a fo ko kiilaa le mu a ti, mennu sonta a ma, a taa feeɲoxolu ma, a taa bula saayiboo wolu la, mennu sonta a ma. Aniŋ ntelu mennu maŋ a je, maŋ a je la je. Niŋ n sonta a ma, n sonta Ala la mansayaa ma, ka soŋ ko n kiilaa ɲiŋ mu Ala kiilaa le ti. Jonnu la limaaniyaa be bambandiŋ? Jonnu la limaaniyaa be bambandiŋ? Ali be naa karaŋ Sidiya Souaré la meŋ la, wo le walaha daa ɲiŋ kaŋ. Insha Allah, ali si a lamee hakkiloo la, ha bandu la, n se naa munafaŋ soto a la meŋ be halisariŋ. M be naa la loŋ na le, m be jatoolu toxoo mee la le, m be moxoolu toxoolu mee la le, bari a résultat mu meŋ ti, ali be walaha daa le lamee la, ntelu nuŋ, Ala la kiilaa, a waatoo wo to, kiilaa be naa la a ma waatoo meŋ to, mennu sonta a ma, a baluuriŋo, aniŋ ntelu mennu maŋ a je n sonta a ma, n na limaaniyaa be balansi jomaŋ na. Insha Allah, ali be naa la wo le lamee la Ustazu Sidiya bulu. M be a fo la yeŋ ko jamaa bee yeŋ, aniŋ jamaa bee ko salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah, ali be walaha daa kuta ŋa a loŋ laahidi meŋ na, n ko niŋ ŋa walaha daa dii jaŋ meŋ, alhajiigoo meŋ se m bee deemaa, kuma siyaamaŋ nte meŋ to, ɲoxoŋ dookuyaa nte meŋ to, buɲaa niŋ gudiyaa be meŋ kaŋ, m be a la ali sagoo to, Ala ko ŋa continuer n faŋ munafaŋa la, ha fo ali yeŋ ko n tendiŋ ne mu ali doxoo, ali diŋe, ali kumuta ɲoxo Mustapha Sawane. Salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali be walaha daa kuta, insha Allah, niŋ Ala ha a ɲaa. من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Union de la paix. N na ali baariŋolu Kante Sidiya Souaré. N naata bii fanaŋ, ŋa tandiŋ soto. Hani a be ke la miniti 5 le ti. Ka ɲoxoŋ hakkili labula. Yaani, i ko n dalita a fo la ɲaamiŋ, n na kumoo maŋ ke kawandoo ti. Kaatu, kawandilaalu wolu bi jee le. Toujours kawandoo, wo lemu, niŋ i be kawandilaa la mee la, a ha aayoo fo, a ha naa fasaroo ti. Walla a ha hadiisoo fo, a ha naa fasaroo ti. Aniŋ lonnaalu ha kumakaŋo meŋ fo wo to. Aniŋ ate be a la geeyaa la kumakaŋo meŋ na. A la wo kawandoo to. Donc, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko naql, wo mu sagundiroo le ti ka bo Qur'aanoo to walla hadiisoo. Bari toujours, Ntelu la kumoo m be a loo kaŋ miŋ kaŋ wo le mu, hakkiloolu be miira la ɲaadii le, niŋ i ye soobee kumoo mee tumoo miŋ na, aniŋ niŋ i ye kuma kuruŋo mee temboo miŋ na, i ɲanta, yaani, taataa soto la jee ɲaadii le. Kaatuŋ kuu kendoo, i be taataa soto la a to. Yaani, beteyaa la karoo la, betemaa la karoo la, aniŋ tiɲaariŋo la karoo la. Kuu kuruŋo fanaŋ, i be taataa soto la a to, beteyaariŋo la karoo la, aniŋ jahumaa la karoo la. Woto, n na kumakaŋo m be a loo la miŋ kaŋ wo le mu, fo kiilaa la saahiboolu, sallallahu alayhi wa sallam. Yaani, kiilaa la saahiboolu, sallallahu alayhi wa sallam, wolu le liimaaniyaata, wolu le la liimaaniyaa bambanta. Fo wo diŋ, kiilaa la tamboo koolaa, a mantoolu miŋ naata a kooma, wolu le la liimaaniyaa bambanta. Ntelu niŋ saahiboolu, kumoo kotoo, kumoo be miŋ ɲiniŋ kaŋ, jumaalu le la liimaaniyaa bambanta? Muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? Kaatu saahiboolu ye kiilaa je le, sallallahu alayhi wa sallam, i sonta a ma, i liimaaniyaata a la. Misaali fee, i bulata avion kono, i naata France. I saakata la Guinée walla Sénégal, et cetera. I taata France le, haa, kaatu i futata jee le. Haa, ɲiŋ feŋ kaari je le, haa, ŋa a je le. A be jee le, haa. Ok, ite miŋ taata jee, i ko a be jee le. Doo haŋ te i ɲininkaa, est-ce que ɲiŋ be France le baŋ, wo feŋ kiliŋo? N ko a ye haa. Parce que muŋ na, miŋ taata jee a ye a je, wo le ye a sabatindi n ye. Donc, nte liimaaniyaata a la, wo le ye a je la. Donc, saayiŋ, nte niŋ wo la liimaaniyaa joŋ bambanta? Kumoo be ɲiŋ ne ɲiniŋ kaŋ. Bari ŋa a naati le miiroo la karoo la. M be miira la ɲaadii le? M be miiroo keseŋ na ɲaadii le? M be munafaŋo bondi noo la miiroo kono ɲaadii le, jahumaa niŋ betemaa la karoo la? Saahiboolu ye kiilaa je, i sonta a ma, i liimaaniyaata. Ntelu maŋ kiilaa je, n sonta a ma, n liimaaniyaata. Woto ntelu niŋ ɲiŋ jumaa le la liimaaniyaa bambanta? Kaatu itelu ye a je le i sonta, ntelu maŋ a je n sonta. Baadiŋolu, n lafita duŋ na ɲiŋ ne kono. Wo le ye a tinna Ala ko subhanahu wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوبهم أقفالها. الله الله. أفلا يتدبرون؟ أفلا تعقلون؟ Hakkilimaalu, toujours, Ala be daalikaŋ wo le ye miŋ kamma, a ye hakkiloo miŋ dii i ma, a ye a dii i ma miŋ kamma, i si a lawuli wo siloo kaŋ. Woto saayiŋ kiilaa la saahiboolu, wolu le kiilaa jeeriŋ, i liimaaniyaata a ma. Ntelu maŋ kiilaa je, n liimaaniyaata a ma. Fo ntelu le la liimaaniyaa bambanta, fo wo duŋ kiilaa la saahiboolu? Hadi, ŋa taa jaabiroo kaŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, alyatiima dindiŋo, sallallahu alayhi wa sallam. Janniŋ a be soto la, a baabaa banta, doolu ko kara fula. A la sotoriŋo koolaa, a naa banta. Sanji 6 walla sanji 4, ila akhiri, ko doolu ye a fo ɲaamiŋ. Wo mu histoire le ti. Alyatiim, a ye saaji kantoolu bee ke. Wo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, janniŋ a be kii la, hani fo a la siiratoo to, a la hayaatoo to, dingiraa bi jee, a tuŋ si taa nuŋ daamiŋ, a te miira Ala la. Kaatuŋ a bembaaɲoolu, a niŋ a la famiyo moolu be miŋ ke kaŋ, wo le mu jalambotoolu, a hakkiloo maŋ a taa. Allahu Allah. A taata duŋ bere kuwo kono, Jibril maŋ jiki a kaŋ, diinoo maŋ naa, a be miira kaŋ. Ali hani miiroo la kummaayaa je le. Bari niŋ a be sila betoo kaŋ. Yaara faŋ, a be siloo miŋ kaŋ wo ɲaa, wo mu sila kendoo le ti. Ala ye a kannandi janniŋ a be Jibril kii la a kaŋ. A ye Jibril kii a kaŋ wo siloo le kaŋ. A ko a ye ite mu kiilaa le ti. A naata, a fanaŋ ko moolu nte mu kiilaa le ti. Qur'aana maŋ tara a bulu. Kaawakuu maŋ tara a bulu. Fosi fosi maŋ tara. Nte mu kiilaa le ti. Allah, Allah. Wo be ke noo ɲaadii? Moolu ko ɲaamaatoo le mu a ti. Doolu ko kawuye le mu a ti. Niŋ ŋa hakkiloo utiliser, ko n be a fo kaŋ ɲaamiŋ, est-ce que n te a fo la ɲiŋ, est-ce que jinnoo maŋ duŋ a la baŋ? Kaatu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ntelu kunto ɲaaɲaadii le, ko ate mu kiilaa le ti. Aduŋ niŋ kiilaayaa be soto la Quraysh kaabiiloo kono miŋ ye a loŋ ko wolu le mu naafulutiyolu ti, wolu le mu makaamatiyolu ti, wolu le mu kantiyolu ti, wolu le mu moolu ti minnu be ɲaaborii i fee, niŋ ɲiŋ ɲogoŋ makaamoo bi naa la, fo a maŋ ɲaŋ na ke la wolu le ti. Bari a hasaŋo bee la, a maŋ taa ke moo ti fo ɲiŋ si a je kanta la, sallallahu alaihi wasallam. Hasha. Niŋ ŋa hakkiloo dookundi wo karoo la, est-ce que n be noo fo la baŋ? Allah, Allah. Saayiŋ, a naata a ko nte mu kiilaa le ti. I ko i ye muŋ ne mu i la daliiloo ti? Feŋ doo le jiita n kaŋ. Ŋa a la i ko ila akhiri, a ko n mu kiilaa le ti. Ɲiŋ dammaa, feŋ doo le miŋ ye a loŋ ko n be a la i kaawakuu duunata ila akhiri. A ko wallahi wo maŋ tara n bulu. Ɲiŋ, bas ɲiŋ dammaa le. Ɲiŋ dammaa le fo n ye. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kawakota baake. Wo saahiboolu sonta wo la. Fo est-ce que, miŋ ye a loŋ fo est-ce que ɲiŋ jinnoo maŋ duŋ a la baŋ? Bari n bee ŋa a loŋ ne ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i bee d'accordta ko ɲiŋ mu Muhammadul Amin. Laamaaniyaa moo le mu ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna, Kaaba biriŋ i ye a boyi, jaahiliyaa tumoo, i be a loo kaŋ, biriŋ i futata Hajarul Aswad, beroo miŋ bi jee, a be palaasoo miŋ to, biriŋ i lafita pour ka a saagi a palaasoo ɲiŋ to, ɲogoŋ sabaa naata kaabiiloolu dammaalu teema. Kaabiila wo kaabiila la keebaa ko atelu be beroo saagi la a palaasoo to. Fisimanteyaa miŋ bi jee, buɲaa miŋ bi jee. I ye ɲogoŋ sabaa, moo wo moo ko, wo fisimanteyaa be ke la n na kaabiiloolu taa le ti. I ko i ye ko, ye a loŋ muŋ mu saayiŋ, ali ŋa a bula saayiŋ, baa n be Kaaba jaŋ ne. Moo miŋ be duŋ na ntelu kaŋ jaŋ, miŋ maŋ tara ntelu la ɲiŋ jamaa kono, ŋa wo ɲininkaa ɲiŋ kiitoo la, miŋ be beroo laa la jaŋ, niŋ wo ye miŋ fo, n d'accordta, n duɲata. I be sigiŋ, i be wo batoo la doroŋ, kiilaa sallallahu alaihi wasallam a dunta naariŋ. I ko, "Hadha Muhammad Amin." N duɲata a la kiitiroo. I ko, "Muhammad, ntelu de, n be jaŋ loo kaŋ, bari beroo la saagoo a palaasoo to n be ɲogoŋ sabaa kaŋ wo le. Moo wo moo ko atelu be a laa la jee, saayiŋ ite duŋ ye muŋ fo?" Sallallahu alaihi wasallam. A ye a la kammininaŋo bo wo ɲaa le. A ye a laa, a ye beroo taa a koɲo wiriginte la, a ye a laa wo kaaloo ɲiŋ kaŋ, wo kammalaa kaŋ. A ko kaabiiloo bee kuntigoo ye, bee kuntigoo ye naa. Kaabiiloo feŋ feŋ naa jee, a ko ali bee ɲaatonkoo ye naa, i bee keebaa naata. A ko ali bee ye ɲiŋ muta, bee ye kammalaa ɲiŋ karadoo muta. Ate faŋo yeleta fo beroo be laa la daamiŋ, a ko ali a yele. I bee ye a lawuli, fo a tambita jee ma temboo miŋ na, a ye beroo ɲiŋ taa, a ye a laa palaasoo to. Sallallahu alaihi wasallam. Hadha Rasulullah. Ajib. Wo kiilaa sallallahu alaihi wasallam biriŋ a naata, wo bee be kiilaa la kuwo to. Bari i ko a ye ko saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite mu annabi, feŋ fo moolu ye, feŋ fo. Allah, Allah, hadi. Takallam, qul shay'an. Ana rasul, bas ma yakfi, qul lana shay'an ya. A ko, wallahi, feŋ maŋ tara jee, ɲiŋ dammaa le. A ye ɲiŋ ne fo n ye, ana rasulullah, bas intaha. Ajib jiddan. Saayiboolu naata, a sonta. Donc, a keta wo ɲaa le, saayiboolu daata, i commencéta ka soŋ ka liimaaniyaa ko Ala la kiilaa loŋ, sallallahu alaihi wasallam. Kuwolu taata wo ɲaa le, a duuta, a duuta, a duuta, kuwolu janfata. Fo temboo miŋ na kiilaa ko a taata a la ɲoxonjeeyaa, sallallahu alaihi wasallam. Kaafiri doo bi jee, a taata Abubakar Umar la haatii. Naam, Abubakar, a ko, i teeroo le bii a ɲaamaata. A ko ate niŋ Ala ta, Ala le ye ɲoo je bii suutoo. Bari a taata Palestine, ntelu ka miŋ taama karoo la. A naata, a niŋ Ala ye ɲoo je, a muruta naŋ, a be laa la a la laaraŋ kaŋ, a maŋ funti a la buŋ kono. Abubakar ko a ye ko, ate le ye a faa? A ko a ye haa. A ko a ye naa tala tooɲaa la. A ko ŋa a miira fo i teeroo le ɲaamaata, bari itelu faŋo ɲaamaata ka tambi wo la. Allah, Allah. I sonta a ma. Saahiba doo bi jee, yaani, naafuloo, dawuloo, yaani, kaabiiloo la kummaayaa ila akhirihi, a ye wo bee tu jee. A sonta kiilaa ma. I ye a ke ɲaadii le? Tunkannaalu, minnu ka daboolu dadaa, et cetera. I la wo fourneau, i ka miŋ fee teŋ ka a tourner tourner i buloo la. I ye a taa laa wo dimbaa kemboo le kaŋ. Fo janoo miŋ ka a jaatoo soto, jiyo miŋ ka bo a bala jaatoo ma, i ko niŋ i be suboo jani kaŋ, wo ka taa saa. A be a fo kaŋ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bilal ibn Rabah, a ko a sonta kiilaa ma. أنت تؤمن بمحمد عبد؟ Ite be soŋ na kiilaa ma, صلى الله عليه وسلم? Ite joŋo, ite joŋo Bilal, ite joŋo Bilal. Ite le be soŋ na Muhammad? I ko n be miŋ ke la ite le ŋa wo loŋ. Ka ɲiŋ bere baa taa ka a laa siisoo kaŋ. أحد الأحد، بل أحد الأحد. Fo biriŋ Abubakar ye a la tooroo meŋ, a naata ka a saŋ. A kuntigoo ɲiŋ kanta gaagaa la, a ka a baŋ. Fo biriŋ a la musoo bota naa la, a ko hee, joŋo la niveau maŋ futa ɲiŋ to, a diyaamu i ye a samba. أحد الأحد. Wolu niŋ i tanoolu. Fo i taata i diŋiraa doo luwaase Dar al Arqam, i siita nuŋ ne. يا رسول الله، يا الله. Wo saahiboolu, wolu le ye i niyo gaagaa. Hani ɲiŋ tooroo be jee. Wo le ye a tinna biriŋ aayoo jikita, miŋ ye a loŋ ko a naata Suratul Ahzab. Aniŋ wolu minnu ye a loŋ ko i be kuma la musoolu la hijaaboo la. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Puru musoolu ye i baloo sutura. Saahiba musoo doo bi jee, biriŋ a ye aayoo ɲiŋ mee, a jikita daameŋ, a ye a mee daameŋ, wo noo faŋo to. A maŋ a fo m bari ŋa taa suwo kono, ŋa taa bayoo duŋ de. A ye i loo nuŋ ne faŋ. A ko a be miŋ daa fee, a be marisee to de. A ko m fo bitifaanoo doo labaŋ. Ŋa m faŋo mura, niŋ n taata suwo kono, ŋa n na sitifaanoo taa temboo muna, ŋa a saaki. Allah, musoo le mu wo ti, a maŋ ke kee ti de. Ɲiŋ diinoo maŋ naa ko musoo ko kee misilimoolu bee kiilaa mantoo le. Musoo ye ɲiŋ taa wo noo fantolu faŋ, a ye bitiriŋo fuu, a ye muuralaŋo fuu, miŋ be a baloo bee sutura la. I ko aayoo ye a yaamaroo ke a la ɲaamiŋ, kiilaa ye a sindi moolu ma, صلى الله عليه وسلم. هؤلاء هم الصحابة. Ɲinnu lemu saahiboolu ti. A ye a baloo sutura wo noo faŋo to. I ye a taa jihaadi keloo kono, ɲiŋ ye i niyo gaagaa. Londoo la karoo la, keekendiyaa la karoo la, faŋo la karoo la, bari ɲiŋ bee tu a sotota muŋ na? الإيمان, liimaaniyaa. Niŋ liimaaniyaa tuŋ te jee, a te ke la. Doolu fuwaariyaata ɲiŋ diinoo saabu la, bari i maŋ a dankuŋ. Kaatu niŋ i ye diinoo soto, wo lemu bannaa ti. معنويا والحقيقة والظاهر أيضا، شئت أم أبيت. I sonta i maŋ soŋ. Diinoo soto, wo lemu bannaayaa ti. Bari niŋ i ye diinoo soto, i maŋ diinoo soto, hani duniyaa bee soto, wo nte bannaayaa ti. Hani i ye i marandi duniyaa bee la tu, n na kuma foloo to ŋa a fo de, ŋa misaaloo naati. N ko ninsoo doo be Inde, doo be Afrique, doo be Amérique, doo be et cetera. Ɲinnu bee si keekee kiliŋ laboo. Aduŋ ɲiŋ bee mu ninsoolu ti, i bee be duniyaa kono. Saayiŋ ninsoo miŋ be Inde, wo ka keekee miŋ bondi, Afrique taa be wo keekee kiliŋo le bondi la. Aduŋ wolu be bankoo miŋ kaŋ, président kiliŋ maŋ tara a la. Saayiŋ wo keekee ɲiŋ, jumaa le marata wo la, jumaa le mu wo la président ti, jumaa le mu dadaalaa ti? Wo organisation ɲiŋ, joŋ ye wo ke? Ninsoo loŋ baŋ, fo wo jamanoo président? Niŋ jamanoo président, wo ne maŋ bo ɲoŋ koto ko ɲaa be a tanoo la ɲaamiŋ. بل هو الله. Allah. Ala doroŋ ne ye wo ke. Ala doroŋ ne ye wo noo. فقط الله. Woto, niŋ moo wo moo ye liimaaniyaa soto Ala la سبحانه وتعالى, التقوى, Ala ɲaasilaŋo fanaŋ be duŋ na wo, soto la wo le kono. Baaroo fanaŋ be ke la wo ɲaa le. Fo a hatta ke i ka ɲanta ke la ɲaamiŋ. Wo saahiboolu ye wo le soto. Saayiŋ bii, niŋ i naata finti jamanoolu kaŋ, lonnaalu niŋ i tanoolu, i ko saahiboolu fanaŋ si foto ke le. I ko ntelu fanaŋ si foto ke ɲaamiŋ. Mais, tooɲaa loŋ. Mais fo la haati ite niŋ saahiboolu mu kiliŋ ti baŋ? I ko hani, hadiisoo miŋ naata a be a fo la naŋ ko jamaani labaŋ moolu minnu be liimaana, wala liimaana ila, yaani, wolu fisiyaata ɲiŋ to, ila, wo mu fisimanteyaa la karoo la. Ntelu hari saayiŋ moolu daŋ, niŋ ŋa i daŋ dulaa kiliŋ ŋa i daŋ wo la. N maŋ Kiilaa je, liimaaniyaa te a la. Niŋ a jeebaliyaa liimaaniyaa, wo fisamanteeyaa, ŋa i daŋ wo le to. Bari niŋ liimaaniyaa le bambaŋ nuŋ, itelu le la liimaaniyaa bambanta ntelu ti. Parce que ntelu maŋ kuu ke noo ɲiŋ diinoo kono bii miŋ be tambi la saahiboolu taa la. A munta misaali fee, nte ŋa i la karaŋ Qur'aanoo la. Ite Qur'aanoo wo karaŋ waati wo waati, i ha baraaji wo baraaji soto, nte fanaŋ n be n taa soto la a to le. Miŋ ha n ta karaŋ fanaŋ be a taa soto la a to le. Miŋ ha wo karaŋ fanaŋ be a taa soto la a to le. Fo a ha taa bula saahiboolu ma, nte doroŋ, nte kiliŋ. Nte la baraajoo be continuer la fo a ha futa saahiboolu ma. N baaba la baraajoo be continuer la fo a ha futa saahiboolu ma. N bemba la baraajoo be continuer la fo a ha futa saahiboolu ma. N mumu la baraajoo be continuer la fo a ha futa saahiboolu ma. Baraaji wo baraaji, kuu ɲumaa wo kuu ɲumaa, niŋ a keta ɲiŋ diinoo kono, saahiboolu be i taa soto kaŋ jee le. Ite ko i niŋ wolu le kaaɲanta. Allah, Allah. Ite miŋ ye a loŋ ko hani subaa fo i muka salaa waatoo la. Hadi takallam. Hadi. Subaa miŋ i ka salaa waatoo la kiliŋ to. Ite la liimaaniyaa niŋ saahiboolu taa kaaɲanta. I ye hadiisoo miŋ moyi jee le, i maŋ a faham. Wo mu min babil fadl. Fisamanteeyaa la karoo la, n maŋ Kiilaa je miŋ ke, n sonta a ma, n na wo jeebaliyaa soŋo ɲiŋ. Wo fanaŋ mu fisamanteeyaa le ti ntelu ye, bari a maŋ ke ko ntelu la liimaaniyaa bambanta saahiboolu ti, wo le ye a tinna n maŋ Kiilaa je, n sonta a ma, bari itelu ha a je le, i sonta a ma. Bari niŋ i ha a je, i sonta a ma, muŋ ne ye a tinna? Ammar bin Yasir. I ha a naa faa, i baabaa faa, i la tooroo siifaa bee la i kaŋ, Ammar. Bari wo maŋ a tinna a ha saagi kooma. Biriŋ a liimaaniyaata, Kiilaa ko taa ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ i ha a lasii i la famii ma. Kaatu wo tumoo misilimeyaa mu kuu dantaŋ ne ti, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, dolo, yani, astaghfirullah, i ye i sooba haraamu kuwo la, yani, i ye i sooba halaali kuwo la, kuu dantaŋ ne. A si saahiboo doolu kii, doolu si taa Makka, doolu si taa Madina, et cetera, dulaalu to, ha taa wo lasii. Wo tumoo diinoo mu ɲiŋ ne ti. Wo koolaa feŋ doo te jee, a maŋ siyaa. I ye i yankankati wo le kaŋ. I ye i baabaa faa, i ye i naa faa, i la tooroo kalite bee la, wo maŋ a tinna i saagita. Kiilaa tambita i la, a ko i ye ko ali sabari. Ali la labandulaa mu arijanna le ti. Kaatu wo tumoo kawakuwo maŋ naa. Yani, a maŋ bulu konondiŋo loo, jiyo ha bo jee. A maŋ saajiyee, sunjiyee moosi, a ha faa keekee la, a ha a biti. Subu janjiriŋolu, subu tabiriŋolu maŋ kuma a ye, ko kunoo be n to, et cetera, wolu doo maŋ soto. Wo tumoo, pour ha fo, pour ha soŋ. Misaali fee, exemple naata. N ko n fata fele Sénégal, Guinée Conakry, Gambie, Guinée Bissau, et cetera, dulaa wo dulaa. Moo doo funtita ntelu kaŋ miŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ a loŋ. N ko n na ɲiŋ parti miŋ be jee ŋa wo loŋ, bari n be wo changer la, n be ɲiŋ ne ke la jee miŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ a loŋ. Est-ce que moolu be courage soto le ha wati a ye? N maŋ moo miŋ loŋ. I ye moo miŋ faŋ loŋ, niŋ i maŋ d'accord, n ka a fo le, n d'accord te ali la parti la, bari ali be miŋ be ɲaato, ali be wo bondi la jee. Niŋ ali lafita ŋa carte faa ali ye. Kaatu ŋa a loŋ, ŋa a jikoo loŋ. Bari moo miŋ ye a loŋ ko atelu maŋ a loŋ, est-ce que ali be soŋ noo la tambi la ali la ɲaato? Hani. Woto saayiŋ Kiilaa fee, niŋ feŋ naata n kaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo si a fo est-ce que ɲiŋ jinoo maŋ duŋ a la baŋ? Wala a ye i bee samba luŋ doo konkoo kaŋ. A ko i ye ko, foninkaalu ye ko ɲiŋ beroo kooma, ɲiŋ beroo kooma, jawoolu bi naa kaŋ, i niŋ kaloolu, niŋ i ye a bee misaali niŋ jamaa, jardin combat niŋ avion kelelaalu akari. I bi naa pour ka naa ali la saatee tumboŋ. Est-ce que ali be soŋ na le baŋ? I ko a ye haa. A ko i ye woto, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A fanniŋ kaaɲ ko, a maŋ kiliŋ dammaa le. A ko, tabbat yadak. Ala ha aayoo le jiki. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Aw hammalatul hatab. I taata riwaaya doo to. Fi jidiha hablum min masad. هؤلاء الصحابة. وها نحن؟ أين نحن من هؤلاء؟ من مقام هؤلاء؟ من أنت حتى تقول أنا إيماني أقوى من إيمان هؤلاء؟ من أنت من مقام هؤلاء؟ Hatta i be fisamanteyaa dii la i faŋ ma miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ne bari i maŋ tara laariŋ a la. I buka subaa sali noo a waatoo faŋo la. I la dookuu waatoolu i ye wolu le tambindi. Niŋ wolu banta, ite bi naa saloo ke, i ye a bee ramasser, ɲiŋ bi naa i laa la. Tooɲaa, i be a konti la le. Parce que muŋ na wo saabu? Tiliŋo, al-adl. Niŋ hadamadiŋo maŋ tiliŋo soto doroŋ, a la kuwo bee si jaxase. Hani a maŋ lafi meŋ faŋ ka jaxase, a bee si jaxase a bulu. Woto saahiboolu mu daafeŋ le ti minnu ye a loŋ ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la ansaarolu le mu i ti minnu ye a deemaa ɲiŋ diinoo loo to, ntelu niŋ wolu maŋ kaaɲaŋ ɲiŋ diinoo kono. N fanaŋ be place baa le to Kiilaa luŋ doo, a be siiriŋ, a ɲaa be guyaariŋ. I ko a ye muŋ keta? A ko i ye, yaani, n baadiŋolu, ikhwani, wolu la lohoo be n na. Wo le mu minnu be liimaaniyaa la nte Kiilaa la ɲaamii ti. Saahiba doo ko a ye ko fo ntelu maŋ ke wolu ti baa? A ko hani, antum ashabi. Atelu mu n na saahiboolu ti. Bari minnu be soŋ na nte Kiilaa ma i maŋ je, a ko wolu la lohoo be n na. Allah, Allah, wo be maqaamaa le to Kiilaa. Bari wo maŋ a tinna ko wo saahiboolu la palaasoo futata jee. Niŋ i ye wo moyi, i ye i faŋ neenee le. Walla, baadiŋolu, n be n na kacaaroo la jaŋ. N wulita miŋ kamma wo lemu, إذا عرفت الأفضل فقد عرفت الأنقص. السلام عليكم ورحمة الله. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Ustaazu Sidiya, ko baraka. Ahadi ɲandiŋ wala hada ha continuer, bari inshallah, n be naa la domandi ke la le niŋ Ala ye a ɲini. Ko baraka, Ala mu n niŋ i siimaayaa la, Ala mu n niŋ i jaatoo kendeyaa la, Ala mu feŋ bo la i to meŋ ŋa siyaa i ti, i be londoo ɲiniŋ la, Ala mu londoo yiriwaa la, Ala mu a makafu la. N baariŋ keemaalu niŋ musumaalu, liimaaniyaa le jee ɲiŋ ti, n faŋo haŋ sigi le ŋa a la miira. Ala saka n niŋ saayiboolu, meŋ na liimaaniyaa be sabatiriŋ, meŋ na liimaaniyaa sahata, a saha. Ntelu bii m maŋ a je, n sonta a ma. Aniŋ wolu ye a je, i sonta a ma. Bari i la soŋo a ma, waatoo wo to, i ye a latambi condition mennu kaŋ, aniŋ yahankatoo mennu kaŋ, m be taa loŋ ka a fo ko, i la liimaaniyaa le be sabatiriŋ, a siyaa ntelu taa ti. Bari hani bii, pilaasi meŋ be n na, ntelu fanaŋ na Kiilaa jeebaliyaa ka soŋ a ma. Ali be taa wo fanaŋ kumakaŋo meŋ labaŋ ɲiŋ na, n Kiilaa be m makasi kaŋ ɲaameŋ na. Woto n baariŋ keemaalu niŋ musumaalu, ali n se n wakkali, ali n se n loo. N na duniyaa ɲiŋ na ɲiŋ, ɲiŋ kana ke m ma foo ti. Ŋa liimaaniyaa lasabati. Ŋa n loo ɲogoŋ fee, n kana ke ɲogoŋ na malulaa ti, n kana ke ɲogoŋ na jarabilaa ti. Aniŋ ŋa ɲogoŋ tombeŋ diinoo ma, diinoo a la sooneyaariŋo, diinoo la halisariŋo, i ko meŋ Rasulullahi ye a lasabati ɲaameŋ, a naata a ti ɲaameŋ. N kana soŋ fulankafuyaa ma, ŋa n soobo a la. Ŋa laa Ala la mansayaa la, ŋa a loŋ Ala kiliŋ ne bi jee. Mansa kiliŋ ne mu. Ŋa a loŋ ko a teeroo meŋ be a la, meŋ sifaa maŋ daa, maŋ daa, a ɲogoŋ te daa la, wo le mu Rasulullahi ti sallallahu alaihi wasallam. Ŋa ɲiŋ fanaŋ na liimaaniyaa lasabati ka a fo Ala bi jee, Ala Kiilaa le mu ɲiŋ fanaŋ ti. Ŋa soŋ Ala la kaawakuwolu ma. Inshallahu, niŋ ŋa wolu respecté, komi lonnaalu ye a fo kaŋ ɲaameŋ, i be n dandaŋ kaŋ ɲaameŋ. Ntelu meŋ maŋ a karaŋ noo, maŋ a safee noo, kumakaŋo ɲiŋ be lawuli la le haŋ hakkiloo la kuniŋ siinoo to. A fo ali ye ko salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali niŋ n na ustaazu baalu tara meŋ ɲogoŋ na, wo le mu Cheikh Sidiya Suware ti depuis Turquie. Waatoo ye n na ali doxo, ali diŋ, ali kumuta ɲogoŋ Mustapha Sawane, Union pour la paix. Ali n be wo la hada kuta, inshallahu, niŋ Ala ye a ɲini.